Thixo bawumdali wezulu nehlabathi, Thixo nyana mkhulu wabantu, Thixo moya oyingcwele ovela kuyise nakunyana, siphathe ngetarhu thina boni abalusizi. Sisilise Nkosi emileyo, ungawakhumbuli amatyala ethu nawawo, ungasiphathi ngenkqubo ngenxa yezono zethu. Sihlangule Nkosi emileyo, ubuhlangule nabantu, bahlangule nabantu bakho, ubakhulule ngegazi lakho elinexabiso, basindise kubo bonke ububi nokungendawo nakuhlaselo lomtyholi. Sisindise umsindo wakho nakukho ukugwetywa kwanaphakade. Sisindise siyabonga Nkosi. Living God, by your Holy Spirit, open our eyes to see through the darkness and despair of that terrible Friday. Help us to see past the awful shadow of the cross and believe the good news that was absurd then, but now made plain to us this day through Christ our Lord. Amen. Amen.